Memorial Home. Ti Memorial Home a kababaan iti presyo iti entero nga Ilocos Norte. Jesusa Memorial Home. Jesusa Memorial Home. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, 10:04 nga minutos, kalpasan ti oras ti alas 12. Padaanan ti programa tayo, tapno maamuan dagiti umili. Saan na paudi kadagiti damdamag? Maawis kay nga ro dadumngeg iti programa. Tapno maamuan dagiti umili. Pakaidanunan kadagiti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartaran pay kadagiti reklamo dagiti umili, babaen kadagiti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdumapay. Tapno maamuan dagiti umili. Mamayagan ito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno maamuan dagiti umili. Tapno maamuan dagiti umili. Nagasat nga pangaldaw, aldaw ti Miyerkules, sa nga pulo ket inem ti mabilang ti bulan ti Pebrero, tawen 2022. King kami manin isang bay kada kayo ti anindaklan ken agal alungugo na programa, pakang amuan, pakangigan, kaligiti bumarbara nga damdamag, iti probinsya tayong Ilocos Norte. Alamin na po nga kakailan na tiyorod ti anak ken gayemyo timon ti dete programa ni Ronald Idol Domingo kasama ti tibiyang team Master Control na Engineer Mike Ramos ken ni Engineer Marca Tuliao kasama ti Seguridad de Stasyon tayo ni Mr. Haji Isidro, Supervision ken Direction ni Station Manager Roda Sadjan ken syempre tuin mo tibiyang ni Ronald Domingo kunak manen gagayem ken kabsat. Kasay ka nga nain kayo, awis ka na kayo po nga kakailan mga karonda, no? Daligiti problema when no parikotso at namnamain nyo nga makatulong kada kayo, kadagitang problema yo, ket ti programa tayo, ket ti estasyon tayo, han kayo nga rod nga aga pangadwa, mabalin nyo iti tumawag, iti telepono bilang 6003869, kaya nag-text kay laeng iti official text line di programa tayo 0965-752-2901. Beno, kagayam ka ng absat at yaro dan nagiti papaulo. Nagiti kang runaan ngayon tayo mapagasaritaan iti daytoy nga gundaway. Tapno maamuan dagiti umili. RPN Radyo Ronda Headlines. Ita pinili Ilocos Norte. Okay, talagang agbembenas ti pinili Ilocos Norte. Tano malagip yung gagayem ken kabsat, dahil di napintas nga damag, idi laeng naminsan kalman, idi Lones, ada detoy in paayanda iti financial assistance, nga detoy ket agtawen ti sangapulo ket innem, nga detoy ket cancer patient gagayem ken kabsat, kaday tamet lang aldaw, ada detoy na iwayat nga drug by bust operation, iti paset ti barangay Badjo, pinili Ilocos Norte, dahil di napadantay di kalman, itatta, naamuan tayo manen, adda manen, dagitay natiliwan
Rwanda nga nagsusugal, gagayem ken kabsat, anang nga klase ti sugal detoy. Intay tumakininuman iti abiyang ti PNP, iti ili ti pinili, Ilocos Norte. Padaanan, tiyada nga detalya detoy panakaarestar, panakatiliw, dagiti nagsusugal, I think Barangay Barbar, pinili, Ilocos Norte. Tapno mamuan, dagiti umili. Kami at nga gagayam ken kabsat, may santupay kadagiti intay mapagasaritaan, ijay pagod po di Ilocos Norte, kumusta nga tan kalpasan nga itay laeng napan nga laldaw, ket nakasagrap da iti napigsa nga tudo, intay tumamet makidumamag iti biyang ti pagudpod Ilocos Norte. Tapno mamuan, dagiti umili. Kaya syempre, ti COVID-19 update kayo, ti sasaadan ti panawen. Digiti to report nga iya padanon, digiti kakadwa tayo, no, danto ti may report da, gagayem ken kabsat, digiti field reporters tayo, kasama ta digiti nayon damdamag, manibod iti biyang ti PNP, iti biyang ti Kapitolyo Provincial, ken kasama ten update anda kayto, gagayem ken kabsat, pakasiknan pala kadetoy naindaklan tatang political rally, iti kabibiyangan ni Apo Bongbong Marcos ken ni Apo Sara Duterte. Gagayem ken kabsat at iti panagrikrikuri da tayo, gagayem ken kabsat ket talaga nga nagadu digitay interesado nga mapan mangimatang kada ito'y proclamation rally at kandidato tayo dito'y probinsya tayo kung naklatan taan nga rod ket taga Ilocos Norte ni Apo BBM, gagayem ken kabsat ken ni Apo Sara Duterte ket naiasawa met dita iliti Paway, Ilocos Norte. Ta into no malem agrabrabi sigurado data ket trinibribo nga umili iti probinsya ti Ilocos Norte iti mapan mangsaksi mangimatang kada ito'y unity team bueno dati political rally iti mismo nga Ilocos Norte San Junes masarakan dita Suba Paway, Ilocos Norte. Tapno mamuan, dagiti umili. Dagito ken sabsabanin to pa papaulo dagiti damdamag tayo iti ingkay mangigan gagayem ken kabsat iti laeng estasyon tayo RPN Diesel Radio Ronda Batak. Pero iti panagsubli tayo intay to nga roden rogyanan nga iya padanon iya pakabuklan dagiti insagana tayong intay mapagsaritaan iti daytoy nga malem. Tapno mamuan, dagiti umili. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 12:24. Naladingit ti agpasina, ngem lumagaan ti ladingit ken saem, no napintas ti panakataming dagiti minatay. No kinapintas ti serbisyo di pagsasaritaan kadagiti minatay, eksperto ti Crispin and Susing Funeral Homes, babaen ti dekalidad ken personalized funeral services, manipod ti panakabalsamar, panakaurnos ti mansayag, agingga ti panakaidulin ti minatay. Malaksid iti dekalidad da serbisyo, nakalaklakapay ti singirda, dayta ti serbisyo, ti Crispin and Susing Funeral Homes. Masarakan iti Barangay 1 and Ricarte, City of Batak, Ilocos Norte. Dayan laeng ti Ricarte Park. Wenno tumawag iti Globe number 0995-951-1711. Ken ti Smart number 0947-808-0529. Ken ti landline da 077-600-0829. Crispin and Susing Funeral Homes. The Crispin and Susing Funeral Homes katagaw-awaten ti pre-service in cash or installment basis. Para tinadong impormasyon, tumawag lang iti 077-600-0829. 0995-951-1711, 0947-808-0529. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member
kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 12:25. Saan na paudi kadang iti damdamag? Maayos kay nga ro dadong iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kada iti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartarampay kada iti reklamo dagiti umili, babaen kada iti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumay ken dagdumapay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayagan ito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo. Tapno mamuan dagiti umili. Diti laing numero 1 nga radyo dito in Northern Luzon, ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Kaya tabalbali ngayon kami kumablaw kada kayo, iti daytoy nga gundaway. Okay, kablawan tayo man ni pagkain tayo nga Marites Kak. Good morning sir, belated happy Valentine's Day sir kunanad to. Siguro bigat ijay ayan datata. Dita Saudi ti ayan ni Madam Marites Kak. Kablawan tayo pa ni Judy Lynn. Kumusta ka dito Barangay Rayuray, dito Siyudad Tibatag. Kasama tan kablawan tayo pa ni Apo Kapitan Sani Kamangig, dito Barangay Ricarte, dito Siyudad Tibatag. Kablawan tayo man dito Jesusa Funeral Homes. Dito metlang Barangay Ricarte. Kuka ni Apo Kapitan Sani Kamangig. Ken kablawan tayo pa ni Ma'am Hazel. And of course kadigitay trabahadores ti Jesusa Funeral Homes. Kumusta kayo dita? Okay? Tuloy-tuloy latatin tayo panagkakadwa panagadidinanggay ti programa tayo. Tapno mamuan dagiti umili. Dito ilaeng numero 1 nga radyo dito in Northern Luzon, ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Okay, iti aday tagundaway gagayem ken kakabsat mida. Intero den rugyanan nga ipadanon digiti insagana toy numutibiyang nga intay mapagsaritaan. Iti aday tagundaway intero den ipadanon ti kaudyan na sasaaden ti Panawen manipod ti Pag-asa DOST Lawag International Airport. Radyo Ronda Weather Update. Ano yung sasaadan ti Panawen, iti daytoy nga aga malem. Tay Sherline, when nagsabatan tinalamiis ken nabara nga angin afektara na ti daya paset ti Tenga Luzon, Northeast Monsoon. When angin amyan afektara na met ti amyanan nga Luzon, ken dadumapay apaset ti Tenga Luzon. Dito Ilocos Norte ket madaan ti sumagmamano nga ulep aginggana na ulep atangatang ken tsansa ti panagtudo aglalo ti makin amyanan na paset ti probinsya. Agpanuray ti kalalayngan na aginggana na pigsa palayupoy ti angin manipod amyanan adaya. Ti baybay agdaluyon ti nadawel. Adda na ibay gale warning iti baybay sa kupen ti Ilocos Norte ken Ilocosura. Mabaling nga umabot ti katayag ti daluyon manipod 2.8 aginggana 4.5 a metro sa maibalakad kay iti mangalap nga may parit pa lang nga indat tumapog iti baybay. Narukod ti Kabara, itatang aldaw 30 degrees Celsius ken nakarik na tayo ti lamiis itatay bigat 22 degrees Celsius. Lumnek tay init when lumnek ti init into no alas 5:59 ken simingising itay bigat alas 6:25. Radyo Ronda Weather Update. Alawan, nakaroon ti kaudyan sa sasadan ti Panawen, manipod ti Pag-asa DOST Lawag International Airport. Tapno mamuan dagiti umili. Kunanat ko, hindi pagkain tayo ng Marites Kak. Well sir, 7:28 mi ditoy. When natamuno na tayo ti 5 hours ditoy Pilipinas. No idasig tayo ijay. When muna tayo ti 5 oras dita pagilyan nga Saudi Arabia. When dita Middle East. Tapno mamuan dagiti umili. Okay, engineer? Okay. Iti data kung dawa, intayin na lawatan ti report. Ipadaan ka tayo ni Radyo Ronda Patrol, Sheena Arsadon. RPN Radyo Ronda Live Report. Yes, Sheena, good afternoon and please go ahead.
SK Federated President Rafael Medina ang maikanmet ti scholarship program dagiti law students iti probinsya nga Ilocos Norte. Kuna ni Medina akalpasan nga enjoya ti Provincial Government of Ilocos Norte dagiti nagduduma nga scholarship programs iti kolehyo ket na ikanmet ti nasa OA program dagiti medical students. Gapo kadaytoy kalikaguman met ni Medina at tulungan dagiti agtutubo ang mayat nga agbalin nga abogado. Nadlawan ni Medina nga agkurkurangen dagiti abogado dito'y probinsya kas iti legal office ket ni laeng attorney Hermila Bayog. Isut gapuna arumbeng met ang matulungan dagiti law students tapno ad-ado pay ti maguyugoy nga agbalin nga abogado. Para ti RPN DZRL Batak, China Arzadon reporting. RPN Radyo Ronda Live Report. Tapno mamuan, dagiti umili. Pero kagayam nga labsat, data ti report ni Radyo Ronda Patrol Sheena Arsadon. Pero kagayam nga labsat, intay to tapugan ti may kadwa ken maudi at 30 minutos ti programa tayo. Masalain ka dagiti sumagmamanong pamalagim, manipod ti technical studio. Di pa nagsubli tayo, at doon to pa yung damdamag informasyon, iti intay ipadanon gagayem ken kakabsat. Tapno mamuan, dagiti umili. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 12:32. Dahito nga oras, isagsagot ka na kayo ni Attorney Marky Turas, kim mandidato a para bukal, iti may kadwa a distrito ditoy Ilocos Norte. Abalito, mabuti naman at napauwi ka dito sa atin. Miss na miss ko na nga kayo, May. At itong lugar natin, relaxing, tahimik at natural. O halika, magkape ka muna. May Mark Cafe ka dyan, ma? Aba syempre. Natural talaga ang lasa ng Mark Cafe. Tuwing nagma-Mark Cafe ako sa Maynila, lagi kong naalala itong lugar natin, relaxing at natural. Pati ba ako, naalala mo pag nagmamark cafe ka? Magkape na lang tayo, ma. Mark Cafe 5-in-1 plus 1. Ang sarap ng natural. Now available in groceries and drugstores near you. Ako si Bernard Aloysius Noronha, 60 years old. Dati akong flight steward. Nung lumilipad pa kami, sari-saring pagkain. Sa kakakain ko ng fatty food at sa kakakain ko ng maalat. Nung umihi ako, parang may burning sensation. Sabi ko, may UTI ba ako? Nagpa-medical ako. Sabi niya, you have a UTI but it is caused by urinary calculi. Ano daw, maliliit na bato galing na sa kidney mo na lumalabas na na-abrade yung daanan ng ihi. Ang Kidney Care ay may pomegranate panlaban sa mga toxins at nagpapababa ng creatinine. Tatanggal naman. Iwasan na namin yung mga maalat, mga fatty food. A change of my lifestyle. And this time, take care of my body to take care of my family. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pre, may super. Red Horse Super. 10% alcohol content sa presyong 130 pesos SRP kada litro. Red Horse Super. Lakas ng super. Drink responsibly. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 12:34. Saan na paudi kadang iti damdamag? Maayos kay nga ron at dumiyag iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kada iti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bugod tayo a lugar. Pakatartarampay kada iti reklamo dagiti umili. Babaen kada iti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdumapay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayagan ito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili.
Kabsat, tuloy-tuloy tiya programa tayo. Tap no mamuan dagiti umili dito laing numero 1 nga radyo dito in Northern Luzon, ti RPN Disarel Radyo Ronda Bataca. Gagayam ken Kabsat, tuloy-tuloy tiya programa tayo tap no mamuan dagiti umili. Dito lang sa estasyon tayo RPN Disarel Radyo Ronda Batak. Iti ada ito yung gundaway. Okay, mamimbit lang kano engineer tabarbareng nakambit dito asikaswen ni Apo Hepe. Okay, madamdama engineer. Okay, tuloy-tuloy latat intay panagkakadwa panagadidinanggay. At programa tayo tap no maamuan dagiti umili. Okay, alawan na gagayam ken kakabsat mi ida. Kaya intay itultuloy ti programa tayo. Iti daytoy nga gundaway. Intay danon digiti adadupay nga informasyon damdamag iti daytoy nga gundaway. Kabsat, madama nga minti pa nagtawag tayo ijay PNP Pagudpod, Ilocos Norte. Tano malagip yo gagayem ken Kabsat, idi naminsan kalman ken di kalman nagatudtodo. Handang namnamaen kasjay ti kapigsa ti tudo gagayem ken kakabsat ket na stranded digitay luglugan. Ijay Sitio Bangkero, Barangay Pansyan, iti ili ti Pagudpod. Dito daytay dati nga pakamaspasamakan iti landslide gagayem ken Kabsat, may basar iti abyang ti PNP ket passable meten kada ita gundaway ken as of now ket awan meten iti tudo gagayem ken Kabsat makapagnameten iti anyaman nga klase iti lugan ngem masapol iti panagan-an nadlata apong kakailyan. So napintas kano ti weather situation itata ijay Pagudpod, Ilocos Norte. Hantay nga nakasarita ni Apo Hepe, dama-dama kano detoy tata preparasyon para ka detoy
naindaklan nga motorcade iti biyang ti presidential ken vice presidential iti pagilian tayo Pilipinas ni Apo BBM ken kasamitan ni Apo Mayor Sara Duterte gagayem ken kabsat keta maijay kano sentro ti pagudpod iti agdama nakadado kano digitay tattao engineer ken syempre no rally ko na tayo kaya taado digitay barbarandillas digitay tarpaulin digitoy Apo nga kandidato and as of now kaya taawan kanumet pa ni Apo BBM ijay pagudpod Ilocos Norte gagayem ken kabsat ijay mismo nga sentro awan pa iso na ijay ngem aditay met na saludsod tatayen no adda ijay pagudpod iti agdaman ngem awan pa ikunana ngem kadetoy pangrugyan detoy motorcade gagayem ken kabsat ket awan kanupay dijay ni Apo BBM iti biyang ti unity team gagayem ken when dati unity team kunatay man gagayem ken kabsat so nakadado kano ti tattao tatay jay sentro iti ili ti pagudpod Ilocos Norte nga isu ti pangrugyan daytoy motorcade ni Apo BBM ken ni Apo Sara gagayem ken kabsat lumabas da kadagiti na duma-duma nga ili ditoy umamyan na paset ti probinsya ken kasamet ten manungpal ditoy San Jones dita Barangay Suba Paway Ilocos Norte gagayem ken kabsat ulitan tayo iti sitwasyon ti panawen ijay pagudpod okay so all right kano meten ken detoy malaylayos paset detoy sitio Bangkero Barangay Pansyan iti ili ti pagudpod detoy masansan nga aga landslide ket okay sa all right kano meten kada itagundaway kun iti biyang ti PNP pagudpod tatimawag tayo tatay imuno na gundaway gagayem ken kakabsat Tapno mamuan dagiti umili. Okay, tuloy-tuloy lang tayo ay panagkakadwa pa nagdidinanggay ti programa tayo. Okay, ket ditamet pinili Ilocos Norte. Agora kabasit sir, kunan natadala deti iraras ko kunan ni Apo Hepe. Tayntay man kumusta. Detoy inwayatan damanen ti operasyon seknan iti illegal gambling. Ijay Barangay Barba. Iti ili ti pinili Ilocos Norte. Okay, kablawan tayo man ni Miss Agnes Joganyo, ni Mr. Roderick Rosqueta Bukuya, ni Manang Emily Butay de Los Santos, dito'y Barangay Bungon. Kasamatan kablawan tayo pa ni Manong Edward. Kasamatan ni Apo Kapitan Ray Ventura, dito'y Barangay Dariudi. Kumusta kayo to'y Dariudi, compadre? Kasamatan ni Judy Lynn. Kasagyan ni Apo Kapitan Sani Kamange, ni Mr. Erico Daiwan, dita Sitio Sabanwa, Barangay Ararusip, It-Iliti Badok, ken ninang Emmy Abondo, manipo dita Balasi tao dita Canada, kasamatan ni Ma'am Marites Kak, manipo dita Saudi Arabia. Ken kasamatan kablawan tayo pa digitay dumdumyag kada tayo dito Batak Public Market, naimbag nga malem, naimbag nga ingkay panagdengdengeg ken panagbuibuya. Ken kasamatan kadigitay listeners sa dito Barangay Bawa West, iti syudad ti Batak kang ti familia toy numutibya, ken kasamatan ni tinakaikamanga kiti Ronduan ken Ronduan family. Amin nga agdingdingeg dita nga Jack Mainaganan. And of course kadigitay listeners tayo pa dito Barangay Nagbakalan Batak, Katata Rohel kininana Rusi Rigunan nga kang kanayon nga aga dengdengeg. Kinasameten digitay pa dumdumyeg kinagbuibuya kada tayo dito Barangay San Pablo San Nicolas kablaon tayo man Tata Bidal, ni Nana Agos, ni Tata Juan, ni Nana Tansing, ni Manang Alice ken ni Comadre Cristina Makatumbas. Okay, kablaon tayo man pa ni Comadre Virgie Maranan Umawi Duao. Manibod pa lang dita Santa Maria, California. And kablaon tayo pa ni Compadre Eddie Wow. Basta kay amin na sangapada dita. Ken amin kaagbuy-buya ken dumdum nga iti programa tayo. Tapno maamuan dagiti umili. Okay, engineer dapat commercial ta awanen. Okay, no awanin. Okay, laban ket kukaklataro din ta ag-plugging ak engineer pangiturayan ta. Baring maiuray ta detoy kontak ni Apo Hepe dita pinili Ilocos Norte. Seknan pa lang ka detoy pannakatiliw kadagitay ag susugal gagayem ken kabsat. Agsublita ito kalpasan kadagiti suwagmano apam malagip. Tapno mamuan dagiti umili. Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, Member
kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 12:45. Police asintado. Dagiti kapulisan anawaya mapagtaklinan dagiti umili. Tapno nagtalined tilinak ornos kental na iti lugar tayo. Police asintado. Programa nga pakaiwaragawagan dagiti agdama paspasawak tunggal aldaw. Kampanya iti pannakapugibog kontra kriminalidad, illegal drugs ken dadumapay. Babayan kadagiti mapagtalka na kamen ti pulisya iti bukod tayo lugar. Police asintado. Manggigan tunggal aldaw ti Sabado. Dito'y RPN Diesel Radio Ronda Batak City. Mr. Ronald G. Domingo, host iti dati programa. Police asintado! Addaan ta kaditi problema wenno parikot, asaan mo ang masula sulbaren, ket awan iting kapagtaklinan. Ngurot, gagayan ken kakabsat, ing kayuman iti daytoy programa, baro arimat, ken iti partena, parikot ken pamagbaga. Ngurot, awisen kayo ang makipagpaset iti daytoy programa, parikot ken pamagbaga. Babaen iting kayo panagsurat wenno panag-text. Parikot ken pamagbaga. Dito'y laeng kaunaan a radyo iti kailukuan. RPN DZRL Radio Ronda Batak City. Parikot ken pamagbaga. Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 12:46. Intay itultuloy ti programa tayo. Tapno mamuan, dagiti umili. Okay, kablawan tayo man gayam ni Engineer Ariel Briones nga agkasangay itatangal daw agway buya ka na Engineer ni Engineer Ariel Briones. Happy birthday compadre. Yan kasama natin watching from Los Angeles, California ni Mr. Wilfredo Gamayo. Okay, kumusta kayo da Los Angeles, California? Okay, tiya data kung daway gagayam ken kabsata. Intero din makinuman. Ken ni Police Major Antonio Marsan Jr., the acting Chief of Police, itibiyang ti PNP Pinili Ilocos Norte, intay man maki dumamag gagayam ken kabsat seknan pailaing kadatoy balegi nga inwayat dang operasyon. Adatoy ket adday ti pannakainaig na iti illegal gambling gagayam ken kakabsat. Okay, intay kainuman ni Suna gagayam ken kakabsat. Tap na ni kasakit mga latayo man iti adadong pakaamuan detoy pakasiknan pa lang detoy inwayat da nga operasyon gagayem ken kabsat detoy ket aday ti pannakainaig na iti illegal gambling. Okay, gore kayo. Sige na, kunana ket tawagan tayo ket madimit sumungsungbat. Gagayem ken kakabsat. Alawen ket dapay nabatbati sa 10 nga minutos. Kasangwanan ti oras ti alauna. Tuli-tuli latatintay panagkakadwa panagdidinanggay ti programa tayo. Okay, intay tultuloy ti programa tayo. Gagayem ken kakabsat
Padaanan nyo ti COVID-19 update tayo. Iti daytoy nga gundaway. Okay nga rod, gagayam ken kapsat, iti daytoy gundaway. Intay pa'y tawagan maminsan ni Apo Hepe iti biyang ti PNP Pinili Ilocos Norte at tapno makia dumamag tayuman nasiknan pa lang kadatoy nasaong operasyon da gagayem ken kakabsat mi ida. Okay, iti adata kung daway at iti linya tayo ni Police Major Antonio Marsan Jr. Okay, umuna ti amin sir, tayman pangablaw mo kadigiti so amin nga aga dengdengeg, kaya na aga buybuyat ti programa tayo sir, naimbag nga malem mo sir. Okay, yes sir, go ahead. Hello? Okay, go ahead sir. You're now on the air sir. Ako, yes sir, yes sir. Afternoon, apo, dagiti tumtumig nagbuy-buy at oras dito yung programa. Well sir, okay sir, talaga nga aga benvenas sa ti biyang ti PNP Pinili, kung tayo sir, tayo di 14, nag-iapay kayo ti tulong, kadatay cancer patient tayo, kadatamet lang aldaw, kaya't adadatay baleging by bus operation, dita barangay Badjo, ken idikalman adan sa manen detoy inoperasyonan tayo sa balimet detoy pakasiknan ti illegal gambling sir. Dilang mabalin nga kaamuan sir no kasanong napasamak detoy. Ngayon na po, pagyamanan sa dadating nga programa tanong maamuan iti umili. Dito'y pinili ko. Iliti pinili at napan nagresponde dagiti kapulisan bayat iti report iti may isang concerned citizen na iti susugal iti barangay Barbar Kunakuba. So nga daras nga napan nagresponde naaktuan da dagiti pitong kalalakian madamada nga gayayam iti tongit ken pusoy nalaan daytoy nga panaka-akto da iti gamit mi pa iti body worn camera. Okay. Sir, so babae ni Tia Tunong ti concerned citizen isot gapo na nga balay gid ito'y inwayat yung operasyon sir. Well na po, pagyamanan dagiti kooperasyon ken disiplina iti na kabarangayan dagiti taga Pinili nangi-report da apo ti kastay nga illegal na gambling operation. Okay sir, pito dagitay natiliwan nyo paspasig nga taga barangay Barbar dagitoy sir. Dapo iti taga barangay Barbar ken adamas ti taga barangay Alay Balok Ilocos Norte. Well sir, okay sir, kasano ti rimor iti investigasyon nyo sir? Dagitoy kadi upat ket datay masansanen nga aramiden daw no kadagidi lang nga gundaway sir. So idi natan nagresponde dagitoy kapulisan tayo madamada apo nga gay ayam iti tungit ken pusoy. Okay, anat oras iti duwa lamisaan dito duwa lamisaan. Di oras iti alas 9 pasado alas 9, 9:55. Idi rabi sir? Yes. Ay wala po. Alas 9:55 ti rabi. Okay, sir, akin balay dati pag susugalan da sir ken adda ka diti kasla minatay ko ma sir taapay nga inaramid dati pa nagsusugal sir. Well, dati di barangay at dati minatay jay so nagsusugal da katamo tayo matapo nga oray lamayan dita minatayan ket bawal tay iti sugal. Okay, mano dito bet money sir? Wenno mano dito taya nga nakonpiskar iti ikot kadigitoy pito nga agsusugal sir. So dito nakonpiskate tayo nga agbalor ti 2,870 kadigitoy pito nga tao po. 2,000 plus. So including digitoy tugaw kadalamisaan na nakonpiskar yu sir? Bilang ebidensya po na makuna nga talaga dati nagsusugal pati lamisaan, tugawan, baraha ken dagiti na confess nga kwarta ket adda ditoy
custody iti na kapulisan ti pinili. Okay. Sir, karaman ka di detoy nagbinatay nga mapilaan no kati kaso, sir? Wala po. No, kasparigan. Kapula ta sa sudamot iti may isang aking balay. Dagitilat ta nagsusugalan na po iti unaan tayo nga pilaan nita. Okay. So iti agdama, sir, ada iti biyang ti PNP pinili? Dadyan ay? Digito yung natiliwan, sir. Ada dato'y kustodyar tata ti PNP pinili, sir. Wala po. Madam. Hi. Okay. Okay, guri kayo kita medyo nako gagayem ken kabsat deta tawag tayo ken ni Apo Hepe gagayem ken kakabsata medyo naputol dahil ti linya tayo isot ga po ng baliwan tayo nga tawagan tapno di kastakit mailawlawag na nga nasayaat detoy balaygi nga operasyon da pakasiknan pala iti maipawil una detoy illegal gambling kuna tayo man gagayem ken kakabsat. Okay, dito ilatati pang tawag tayo dito maisan oreta naka alignment ni Apo Hepe gagayem ken kakabsat. So dito ilatan iti intayon tawagan gagayem ken kakabsat dito ilata maisan iti intayon tawagan tapno iti kastaket. Hello sir. Okay, yes sir. Yes sir, naputo lang dito linya tayo sir. Okay sir, so iti agdama sir dati ti kustodyar ti PNP pinili digitoy pitong natiliwan tayo sir. Investigator po, ija opisina ti Piskalya, ija Batak City po. Okay, so ano dati na manamnama nga maipila kada kwada nga kaso sir? Violation iti PD 1602 as amended by RA 9287. Okay. When sir, okay. Alawan sir, thank you very much. Dito'y inted mo nga gundaway nga panakinuman kumanen ken ka dito'y programa tayo tap no maamuan dagiti umili. So any message kadagiti kalugaran tayo dita iliti pinili sir? Pagyamanan na po dagiti kooperasyon ti taga pinili. Danton tupay siguro kaya't yung ayasidag kanyami si open lang nga po itinay kapulisan dito naman itinay adumapay nga i-report yo agaran kami nga respondyan nga dagos. Pagtitinuluan tayo po pagyamanan. Thank you very much. Okay, Apo Hepe, congratulations once again and thank you very much too. Okay, Jared gagayam ken kabsat ni Police Major Antonio Marsan Jr. ti Hepe iti abiyang ti PNP iti iliti pinili Ilocos Norte gagayem ken kakabsat. So once again, thank you very much ken ni Apo Hepe Marsan. Detoy inted na nga gundaway nakainuman tayo manen dito'y estasyon tayo RPN Disarel Radyo Ronda Batak. Alaket deta manen ti sabali manen nga accomplishment iti biyang ti kapulisan iti pinili Ilocos Norte gagayem ken kakabsat. Radyo Ronda News Exclusive. Tapno mamuan dagiti umili. Abotay lang arodan nga maiparit gagayem ken kabsat no apay lang amin nga aramidon tayo iti panag susugal apo nga kakailyan mga karonda. Alawan ket detang rod iti panakinin naman tayo ken ni Apo Hepe.
Alawen kagayam ken kabsat. Datay di manon nga informasyon kada tayo di Takanomet Nueva Era, Ilocos Norte at Takanomet dagitay nagisuko iti paltug gagayam ken kabsat. Alaket hantayon maiya palaon. Thank you very much kadagitay amamo gagayem tayo nga agi padpadanon kadagitay informasyon kada tayo gagayem ken kabsat. Alawen na po nga kakailan ket dito yung aroden ngayon tayo na ingodo ti programa tayo tap no mamuan dagiti umili. At dati kapihan ni Tata Engineer aya. Okay, at dati kapihan 1 to 2. Okay, subri tayo into no oras alas 2. Alawen na papagayam ket dito yung aroden ngayon tayo na ipadanon ay kamakam. Dito ay COVID-19 update tayo gagayem ken kakabsat para kadigitay Okay, alawen na po nga kakailan ket intayon ipadanon ti COVID-19 update tayo. Dito'y programa tayo apo nga kakailan. Sinyasan dakto na tayo engineer no adda. Okay, intay ti COVID-19 update tayo apo nga kakailan di kamakam tayo man laingen. Okay, deto'y COVID-19 update tayo ket adaan tayo ti 15 nga barong nga kaso kino mababot iti 1,103 iti aktibo nga kaso tayo bumababan gagayem ken kabsat. So 48 ti naka-admit iti hospitals ken kadagupan digitoy 48 nga naka-admit iti hospital, 3 ti asymptomatic, 37 ti moderate, 5 ti severe ken 3 ti critical. Nagtalinadmet nga COVID-free ti ili ti Adams Ilocos Norte. Ken kasametan digiti 15 nga barong nga kaso sa dino nga naggapo ti maysa iti Bakara, 2 ti Pasukin, 3 ti Pidig, 2 ti Sarat. Ken kasameten maysa ti Paway, 2 ti Pinili, ken kasameten 2 ti San Nicolas, ken 2 met iti Solsona, Ilocos Norte. Gagayem ken kabsat. Digiti saan nga nagananen nga ilili digitoy awanan iti kaso ti COVID-19 barong nga kaso kun natay man ket di ngem nagtalinaed nga addaan iti COVID positive. Pero aktibo nga kaso only Adams ti COVID-free iti agdama gagayem ken kabsat. Alawen ket iti aday tagundaway intay man ipatukaran ti birthday song dagiti so amin nga kasangay itatang aldaw kangkang ronan kini Engineer Ariel Briones. Si ka engineer kumpadre agbakasyon kan mayaten orata awan iti swab testen kada RT-PCR basta fully vaccinated kan. Alam mabalimot ti bakasyonen ta agpasyat ka kanu kunan engineer. Alam wala. Adero den ti birthday song isa ko te kini sa amin nga birthday tatangal daw. Birthday ni Engineer Ariel Briones. Dati dating kadwa tayo dito estasyon tayo. Ken kasamatan agkasangay pay tata ni Ninang Nita Ralieka. Manipod dita Paway, Ilocos Norte dita Barangay 26 wa Igupay Bulaw Paway ni dating nga Kapitan Felix Valencia dito'y Barangay Magnuang. Ken detay kadwa tayo iti media ni Miss Lailani Adriano agkasangay met itatangal daw. Amin nga agkasangay adto iti sagot mi kada kayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May you live long, my dear. May you live long, my dear. May you live long, may you live long, may you live long, my dear. Mamuan, dagiti umili. Alam na happy birthday kani sa aming birthday tatangal daw kang ronan kini Engineer Ariel Briones. Dito met nga roden ngayon tayo na ipatingga ti programa tayo.
Tapno mamuan dagiti umili ket pagyaman tayo ni Police Major Antonio Marsan Jr. iti abiyang ti PNP pinili iti intend na gundaway ang panakinuman tayo itatay mo na gundaway. Kasama tayo iti field ni Radyo Ronda Patrol Sina Arsadon iti biyang ti Technical Department ni Engineer Mike Ramos ken ni Engineer Mark Tuliao, Supervision ken Direction ni Station Manager Rod Sadjan. Kasama tayo iti Seguridad Testasyon tayo ni Mr. Haji Isidro ken to mo tibiyang ni Manong yung Ronald Idol Domingo. Agsubli akin do no oras ti alas 2 gagayem ken kabsat. Na ibagadamag na imbag nga